Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Pini a-video along abangke dei, neli hem pen dei, neli bangso atum la video nangsi. Neli te hem kopipi arong, kopipi ahan si dei ke-e ma dei. Nangsi lasi laso video si neli nanglitum aphan pini abangke nangpaklang-ikji pu don atum. Kopipi ahan si neli te hem dei ke-e ma, kopipi ahan si do ma dei, angton nangpaklang-ik lapu don atum dei. Te hem dei han hai ke-e do, neli po, neli pai, neli bangso atum lapen ke neli hem asor atum dei han ke-e do, lasi kopipi ahan si kedo ma neli te hem abiri along dei, nelitum hem abiri arlo. Laso video si neli asapso sitame nanglitum aphan nangpaklang-ikji pu don atum, lasi video abang le langpon-ik nang. Labang neli kedo adim along arong lo jo, lake thengthe, thengthe arong ta pulo jo. Lapen ke kopu abangke bhendi do, kipi arong do jo. Labang ke don atum, go-kart a-track lo jo don atum. Nelitum sangsang a-building ke dak lo jo, nelitum laso building alongsi ajo ke sangsang lo don atum. Go-kart a-track jo, koson lo, langmek sen ma. Lake nelitum abiri arlo athengthe arong lo don atum jo. Thengthe arong do, ingki-an arong do, hanserong arong hai side lo don atum, hai hanserong arong lo jo. Keprakong arong do. Thengthe arong, ingki-an arong, hengnu arong, lahai lo jo don atum lapu ke-e ke. Ke hanserong ta e, anke thoithe bonghom arong, bonghom arong hai do jo, thekek arong ta do don atum jo. Lahai han lo nelitum biri arlo along ahan lo jo. Hengnu arong, limu arong, lahai lo jo don atum. Bonghom, thoithe bonghom, lahai lo. Lapu abangke ruipharkong arong, lapen ke ingki-an arong hai ta do jo don atum. Lake thoithe, thoithe athe onlik po jo. Athe la ning tang-o-e la. Ke labangke limu arong lo jo don atum. Athe ingtang-o-e la, athe ingdukvok la. Limu non athe ingtanglo pote hadi, chomit aphrang po don atum. Ai, thoithe athe side lo jo don atum jo. Thoithe athe tame hedi, pathe-o lo jo don atum. Athe do-o an lo jo. Ai, thoithe athe, athe kangtang ta dolo, athe kangduk ta dolo, penang an he cholonglo pu bon don atum. Thoithe athe. Lapu thengthe side lo don atum, thengthe tame hadi athe pathek bom lo jo don. Lahai ke thichi, thichi athe ta hadi athe pathe bom, chotun long bom lo tho, cholong bom lo tho don atum jo. Thichi ta hadi athe do-o lo jo don atum ke pathe. Pu abangke thengbon. Thengbon athe lo lahai abangke. Thengbon tame hadi cholik long bom lo tho, chotun long bom lo tho don atum jo. Thichi labang. Athe bi-e khak la. Athe kethe ta dolo he. Thichi tame hadi athe hadi pathe-o lo jo don atum. Lahai abangke thengbon, thengbon tame hadi penang an athe dolo jo, pathe-o lo don atum jo, choda cholong-o lo don atum. Labangke bhendi dolo, bhendi tame cholik long bom lo, cholong bom lo, lapen ke lopong arong hai ta dolo dak bhendi ajo lo don atum. Labangke hengnu athe. Athe ingtang ta prang mo ladak cholong dak po don atum. La neli hem atharve arong lo, athe abang ik-et lo bon don atum. La mendora mai non si hadi athe pathek bom la. Lasi pini a-video along abang neli lapu-an si paklang-ik chot po don atum dei ho.